glad you made time to see me. How's life? Tell me, how's your family? I haven't seen them in a while. You've been good, busier than ever. With small talk, work and the weather. Your guard is up and I know why. Because the last time you saw me is still burned in the back of your mind. You gave me roses and I left them there to die. Přejeme hodně zdraví, hodně štěstí a hlavně, ať vám to vydrží na furt. Tady jeden pro druhýho. Hlavně hodně štěstí a aby jim to dlouho vydrželo. So if the chain is on your door, I understand. Na ně. Jo. Na to vy, na ně. Jasně. Vítáte, to říká. A tím to vydrží, jo? A tím to vydrží, všechno.